Kok hwnkha hinkhe chini para o bisi brum brum no waisa pal khe mai chalaio kuthum laiwi. Hinkhe ang khe omtwi hai hinkhe belai kheno chajago. Abono nukha hinkhe ang ani babuno muitu mano. Aboni bagwi ang mwkhwtwng kainwi rokno hwnkha hinkhe aswkhaino chajago. Chini agi garing tongmani, a garing rok nosto wngbaikha hinkhe abono repairing khainani hinwi. Tangwi kolomjakna sa? Phunuk paila kaka. O, thwi phai nangkha hwnkhe tamsa kolom kha hinwi hwnkha ta. O, omo bai le bahai khe sok, soba. Omo rakha tei pathor se. Omo kwlwini bagwi se. O. Hello everyone, welcome back to our channel. Once again, norok jotono no haino hai lamsago. Hinkhe tini hinkhe parani full vlogs wngnai. Kok hwnkha hinkhe chini para o bisi brum brum no waisa pal khe mai chalaio kuthum laiwi. Hinkhe o jaga o tamo tamo khaijak hwnkha hinkhe ang puilani simi tisawi manliya phunugwi. Chini oro chongjak tongo kaisa secretary, president, abo hai khe chongwi narwgo ta. Hinkhe chini o pandani main uddesho hwnkha hinkhe, main chwng je khlaimani hwnkha hinkhe, je chini upcoming generation, je kwtal pori tongnai cherairok, borok suppose tabuk madhyamik pass khlaikha, college pass khlaikha, 12 board exam pass khlaikha, hinkhe a bororokno ringwi kaisa prize rwo ta. Joto angbo mankha, angbo class 10, class 12 tei ani graduation, post graduation paiphuru ano ang kaisa kaisa kai jotono receive ma khaikha prize, tabuk bo tongo, ani mwnaini bo tongo. Hwnkha hinkhe obo hai rok ta, chini para o khe chwng abo hai khe khlai laio ta. Hinkhe obo khe ani bachwi songni nok, bong nogo no chama ba, hinkhe nok bo kwtal tangjak hinkhe ba ang ahaino guriwi naikha ta. Hinkhe norok no bo kisa phunukgano, norok bo naithokjagwi no tongkha hinwi ang kha khaio. Kisa tongkha na? Kotorma wngkha bwle Ganti bo area. Abo kaisa agini kokthai rok ta. Tei o kokthai rok no tini chini para ni salai manjago. Muitu manai o ani logi ni no, ani bandhobi khoroksa bo sao. Mo mwtai wasiri bwthai se bwle hinwi. Hingke ang muitu mankha ta belai no. Hingke ang bagwi muitu manai ang ma saka ta agi ko chini dabra song je salangmani a kokthai rok. Mwtai wasirik debri kaya, mwtai wasirik kaya, gele mukchang pa phul gulu gulu da khatung di da bukrang tukulangmani kati ya bole tamo. Hambai hingke yapha khor tongnai bini dol. Engno sigadi sikla. Engno sigadi. Nina no. Ai, nahagadi ba. Nahali ablo nayoki. Naika to nahagadi ya. Ma, iko nina nahadi. Mai chai tongo na. Nang mai khosi chan ma kha ja. So ani dara song bachwi song iko mulai rok kaijak, bokni nogo fresh fresh vegetables rok, hinkhe ani dara job bo khaio tei obo hai chikon mikon samung rok bo khlaio, bachwi bo kwsrang no, hinkhe ang khe omtwi hai hinkhe belai kheno chajago, because ani baba bo agio belai kheno milok kai milok thaisuka, abono nukha hinkhe ang ani babano muitu mano, aboni bagwi ang mwkhwtwng kainwi rokno hwnkha hinkhe aswkhaino chajago, ang mwkhwtwng kainwi rokno chajago, aswk sana muchungo, omo hai ta. Hinkhe, and tei to tamo sanai hard working borok rok no hinkhe ang belai kheno chajago. Jesa samung phano khaithung, but bo hard working na nango, obo hai rok no hinkhe ang belai kheno chajago, abo hai ta borok. So next morning o hwnkha hwnkhe chini kaisa chikonsa bagan tongmani, ah jaga o thanglaikha, chini agi garing tongmani, ah garing rok nosto wngbaikha, hwnkhe abono repairing khainani hinwi. So twrwk twrwk repairing khai tongo. Hinkhe o videos rok to kwcham no ang upload khaina hwnmani time maya wngwi khlaijakya. Hinkhe o jorao muya rok bo kwbangma achai tongkha chini oro. Khe chwng muya rok bo adino phaiphugwi mankha kisa. Khe norok nai tongdi nukgano chini garing. Belai kheno tongthotok, nobar bo belai kheno phaio. Hinkhe oro to kwbangma memories tongo ani babuni, tei kwbangma memories kaham kaham tongo ta. Aboni bagwi belai kheno ang oro phaikha hwnkhe tobo tongthogo, kha bo kha kamo abo hai wngo ta. Hinkhe chini gairing obo repairing khaimani prai der din hai rok nangkha, 1.5 days. Hinkhe tabuk phano paiya kho, hinkhe tei kisa swk somoi nangano hinwi sao. Hinkhe saka o hwnkha hwnkhe chwng son rwna muchungmani no son maliya, manthokya ni bagwi chwng tin rok no agi chini nogo tongmani kwcham rok no ri rikha ta. Hinkhe belai kheno tongthogo nobar bo sip sip, fan bo nangya, ekdom natural. Hinkhe norok bo muchungkha hinkhe berai nakhe berai phai mano. Somoi nangnai, 2 din hwnkhe to khawnai ta, rang mang se khoros khaina nang tong se. Hai income phainai tongo ni. Phainai phaimani o khonta rok kaham wngya sinai borok kholop bai dagar mal den se jerok khlai ba. Ang abono swkang bari sakha nono khonta rok swlai nangnai. Nai je kaham phano ta. Abo to ang saiman bai ya de. Agi bwswk bosor kakhna ma chini gari? 1 bosor, 1 bosor 1 mas wngkha ta tangmani. 1 bosor 1 mas se tak tei waisa ma tanglai phiroka, repairing ma khailai phiroka. Gari khali gele tei tangna nanglakha. Khali gele nanglakha. Sabo hamkha tonna kha sa chao. Ton top tong yang khe bera rok ni ba uri chawi nosto wng thang. Nukhung pan nukhung bai. Ko tong kan kata. Cha. Obo tong khai ko ramnai rok lelai mang kha ron bathak mai su tei su sai ram khai mang kha khe. Ni to hor sai lelam. Tongma video di horo. To masing jora khe tong bagwi musuk ni bagwi. Are. Oboni bumung no duk mosok hinjago. Agi ni bwrwi chukbura rok huk khai phuru. Thikungo bwsa bamani. Aphuru o chwrai ni totra obo nangwi direct sa soi thanga phu. Totra soi thanga ta wnglai. Chwrai bwla ang kam se buma hwnkhe o chwrai tam so kolom jak kha hinwi tong phu. Tangwi kolom jak na sa. Phunuk paila kaka. O thwi phai nang kha hwnkhe tam se kolom kha hinwi hwnkha ta. O, wng bai le bahai khe sok, so ba. Omo rakha tei pathar se. Omo kwlwng bagwi se. Chwng rok se hukre jakha yakung rok. Wngkha thana rok tubui aswk suk suk yogo hanya. Sabno hwn? Ang de. Ang khai to obo tini no puila nugo, duk mosok rok hwnwi tini no samani khwna, waisa phano le nukya kusi siniya. Hinkhe muya rogo phailai kana hadi bwswk muya kwbangma mankha. Khairokma singsa. Pura da dwrwksa choi thangkha. Abo kubui kok dang na. Oh. Ani ma tamjani kaisa tok nugwi tisa paigadi, tisa paigadi hinwi. Tam hwn chini Kokborok bai ang to saimaya, but English bai khe to obo hornbill hwna. Hinkhe iko obono naithokjagwi ang kisa clip narwkmani ta chini kamini. So tinini bagwi aswk jora no wngsinai ani video. Belai kheno hambai norok jotono no video no paithak jora nai tongmani bagwi. Next norok teibo naithok naithok video naina muchungkha hwnkhe chini kami rokni comment khai sadi, ang try khaiano phunuknani bagwi.